Baya, gato pima, boudout. Bonsoir, je sais pourquoi tu es là. Tu es là parce que tu vas déconfiner. Tu es là parce que tu cherches remède, tu cherches potion. Oui, avec moi-même, tu auras potion. Moi, tous les potions j'ai. J'ai potion magique pour le rhume. J'ai potion magique pour l'amour. J'ai potion magique pour succès. J'ai potion magique pour mal de tête. J'ai potion magique pour tout zafer. Pour Covid-19, toujours potion magique. Tout le monde vient me voir. Grand ministre, aujourd'hui, tu vois, est venu me voir. Grand chanteur, aujourd'hui, tu vois, est venu me voir. Grand vendeur, dentiste, docteur, est venu me voir avant devenir succès, avant avoir tous les pouvoirs, est venu me voir. Moi, je réalise tout ton succès. Je te montre un petit peu les produits. Ici, tu as le produit d'amour. Ce produit d'amour-là, tu mets ça dans le verre de ton prochain. Un seul coup, il tombe amoureuse de toi. Ça, c'est produit malade la tête. Tu peux avoir dans la pharmacie, mais moi, je vends moins cher. Ça, c'est du thé normal. Tu infuses, c'est bon pour la gorge, mais moi, je fais à moitié prix pour toi. Et ça, c'est la tisane pour le succès. Ça, quand tu prends ça, tout le monde a pris ça avec moi. Ils ont réussi à gagner la vie. Oui, ça, c'est le succès. Alors, pour tous ces produits magiques, tu n'as qu'à faire un truc simple. Toi, tu tapes Gali Gali au 202 202, tape Gali Gali au 202 202 et tu auras tous les produits magiques à 500 roupies seulement. Là aussi, c'est un petit deal que je fais avec toi. N'oublie pas, tape Gali Gali au 202 202. Il se peut ki mo pa reponn parski tansion koumadir mo dan servis. Me retape, reseye. 40 roupi laminit. Salut les fidous, ki pe dir? Mo espere zot bien. Pa bliye, fode zot respekte bann konsign de sekirite an se moman. Pa sorti al get granmer, tiati, nana, sipa ki ete. Non! E sirtou, fode pa zot koumans kras dan figir zot bann kamarad. Dakor? Ok. Nou, lor Pop TV, nou pou la toulezour pandan sa konfinnman la, pou ki zot bliye inpe tou zot bann traka. Dakor? Restez chez vous, c'est comme ça qu'on vous aime.